mo siring sorok nok ni mai jai phebelia na phanu kring tong mai kha khorang se khana holi ang nok ni khana tok jago kisa khanai dong na nok ni khorang yang le mai jai phikang sai ma kayang khai teisa ayang uglo tong ni ro khai tabuk se sai man siu gowi gowi na se bishir kalpa ina bagi na kuthuk kahini tini teitang shar sa mung dong kaisa sakle mong kaisa besa kamajagi dongkha chini takok somir ni besa kamajagi dongkha po stage gano phainai bin besa bai male bapite besala okay phainai ke omte ke besa bati rotak kamajagi ase mela kotor kamake bahai ngai sinani phainai ke sing te srapsa dia gulo sini Rasa mungkin roh pai dong, pai pun sedang koyai bipasa, sini buku bipasa no. Rasa mani yang bulan tisa duit dibagi already ni, nono kerenai sini takut minta. So let's get on the floor. Tabu tangsa, romantic resort nang resort nai, kak lain nong kena kena hele, orang sab mungkin mungkha, nini bay, ani. Boni agolo ANK mesanai ronobo angkoi ne norok tiar tongdi tongna bagi.
गायखेना Yes, sen tabuk ang tabuk koinai, sini tabuk Milton, no stage o thana ni bagi, Bipasa by K Duet, resabran bagi, Boni agola ang koinai.